Job lekhabu bung 4. Chun Eliphaz Teman mi chun a dawn a, a hril ta a: Miin inbiekpui tum ta sienla che poi tieng i ti? Amiruokchu tu am thu hrilnaa inthawkin ama insuom thei a ta? Ngai ta, mi tam tak chu i lo inchuktir a, kut hrat nawhai chu i lo sukhrat hlak a, i thuhai chun tlu dinghai khawm chu a lo chel ngir a, khup zawihai khawm chu i lo suknghet hlak kha. Amiruokchu tuhin i chunga a hung tlung ve a, i chau ta a, nang a hung tawk che a, sukbuoiin i um ta a. Pathien i ṭina chu i ringsan niin, i lampuia ringumna chu i beiseina ni lo am a nih? Tuhin ngaituo la, poi tawk hlek lo tu am an bohmang hlak a, annawleh mi indikhai chu khawlaia am sat thlak an ni hlak a? Ka lo hmu ta hlak ang chun, ritlona tuotuhai le buoina thetuhai chun chu bawk chu an siek hlak. Pathien thuokin an bohmang a, a lungsenna thuokin an kangmang hlak. Sakeibaknei inrum ri le, sakeibaknei hrang rawl ri le, sakeibaknei vanglai hahai chu sukthlikin a um a. Sakeibaknei puitling khawm chu fak ding tlasamin a bohmang a, sakeibaknei pui tehai khawm chu an invak dar ta a. Tuhin ka kuoma inrukten thu a hung a, ka na chun chutaka biekrukna chu a hriet a nih. Zana ngairuothaia inthawka ngaituonahai chun, imu inhnik takin mihai a hung zel lai chun, ṭitna ka chunga a hung tlung a, inthinna le, chu chun ka ruhai po po chu a sukhning hlak. Ka hmai zawna hin thlarau a fe thleng a, ka tisa hmul chu an ding hlak. A ngir zing a, nisienlakhawm a hmel putzie chu ka hriet thiem naw a. Chu thla chu ka mitthlahaia hin a um zing a, a hung ret ṭhip a, chuongchun rawl chu ka hriet ta a. Mihriem thi thei hi Pathien hmaa mi indik a ni ding am a nih? Mihriem chu a siemtu hmaa chun mi inthieng a ni ding am a nih? Ngai ta, a siehlawhai khawm chu a ring zo naw a, a vantirkohai khawm chu invet a ti a nih. Pil inhaia umhai lem lem chu a va ring naw zuol awm ngei. A lungphum chu pilvuta innghat a, hangthim hmaa suksiet el hlakhai chu. Zing tieng le zan tieng inkara suksiet an ni hlak a, hriet zingna hrim um lovin an bohmang hlak. An sunga puonin hrui an sukchat chun, varna hrim um loin an thi el ding a ni naw am a nih? Job lekhabu bung 5. Tuhin ko ta, nangma hung dawn che an um hrim am? Mi inthieng a tu tieng am a na i nghak kir ding? Lungsenna chun mi invet chu a sukhlumin, itthikna chun mi intlaw chu a that hlak si a. Mi invet zungkei chu ka hmu ta a, nisienlakhawm a umna chu ṭawngsie kan phur nghal hlak. A thlahai chu himnaa inthawk a hlat taka an um a, dai kawtkhar bula chun rawt den an um a, anniin sansuok dingin tukhawm an um bawk nawh. A lo hmusuok chu phingṭam chun a fak zo a, hlinghai laia mi khawm chu a lak suok hlak a, a thil neihai dingin chang chu an kam zing hlak. Tuorna hi pilvut laia inthawkin a hung suok ngai si naw a, buoina khawm hi leihnuoia inthawkin a hung mawng suok ngai bawk nawh. Amiruokchu mihriem chu buoinaa hung pieng a ni lem, meisihai chungtienga a vuong ang elin. Kan chungthua chun Pathien tieng zawng ka ta, Pathien kuoma ka chungthu chu inkawltir ka tih. Thil ropui takhai le zawng suok ruol lohai chu thaw a, thil makhai tiem seng lo thawtu chu tu am a na? Ama chun hnuoi chunga ruo a hung pek a, lovahai chun tuihai chu a hung tir bawk a, lusunhai chu himnaa a sie kai hlak. Mi varhai remruotnahai chu a sukthlawn a, chuongchun a kuthai chun an nuom zawng chu an sukpuitling thei nawh. Mi varhai chu an var verveknain a awk a, mi vervekhai inrawnna chu a letlingin a siem hlak. Sun huna chun inthimna leh an intuok a, sun chang lai zan ang elin an inmai hlak. An baua kawlhnama inthawk chun fahrahai a sanhim a, mi tlasamhai chu mi hrat kuta inthawkin a sansuok hlak. Chuongchun mi rimsi chun beiseina a hung nei a, ritlona chun a bau an chip ta a. Ngai ta, mi Pathienin a sukdik chu a va hlim de! Chuleiin iengkim thaw thei thununna chu hmusit naw rawh. Pain na a siem a, a tuom a, a sukhliem a, a kuthai chu a sukdam si a. Buoina paruka inthawka sansuok a ti che a, a nih, pasarihai thil ṭha naw hrimin nang them ta naw ni che. Ṭâm lai chun thinaa inthawkin sansuok a ti che a, indo lai chun kâwlhnâm thilthawtheinaa inthawkin sansuok a ti che. Lei hrilsietnaa inthawk chun thup hmang nîng i ta, sukbohmangnaa a hung tlung pha khawm ṭi naw bawk i tih. Sukbohmangnaa le ṭâmnaa chu innui i ta, hnuoi chunga sahrânghai khawm ṭi bawk naw ti nih. Rama lunghai le chun inthuruol tâng in ta, rama sahrânghai khawm chu nang le inremin um tâng an tih. Chun i puon in chu a râlmuong ti hrieng i ta, i ran in chu va sir i ta, iengkhawmin hmang naw nih. I chi thla chu a hung ropui ding a nih ti hre bawk i ta, i thlahai chu hnuoi chunga hlobet ang elin. Kum tling zetin thlâna chun fêng i ta, bu vui kûng chu a hun taka hri zâwla a hung um angin. En ta hi, ei zawng suok ta hi a lo ni ngei a nih, ngai la, i ṭhatna dingin hung hre rawh, tiin. Job lekhabu bung 6. Jobin a ruolhai a kal. Chun Job chun a dawn a, a hril ta a, Aw ka lungzîngnahai hi bûk vawng thei ni sien, ka vângduoinahai hi bûknahaia bûk vawng ni sien chu aw! Tuipui phaiphin nêkin a rik âwm si a, chuleiin ka thuhai hi lem zo an ta hi. Iengkim thaw thei thalhai chun a mi sun thlûk a, chutaka a tuor chu ka thlarau hin a dâwn si a. Pathien ṭiumnahai chu keima epin an intlar a, ram sabengtung chu hlobeta a hmu sûng chun an hrâm hlak am a ni? Annawleh, bâwngchal chu a hlopet ding chunga an bu hlak am a ni? Alna nei lo thil chu chi bovin fâk thei a ni hlak am a ni? Annawleh, artui vâra hin inhnikna a um am a ni? Ka lungrilin anni a tâwk nuom naw a, ka ta dingin lungngaina bu ang an nih. Aw ka hni hi nei thei lang, Pathienin thil ka châk hi mi phal pêk sien chu aw! Keima mi nuoi hawp dingin Pathien nuom sien chu, a kut hung inletin mi sat thla el sien la. Chuongchun lungmuongna la nei ka ta, a nih, natna a chuonga liem um ta lova khawm hin insukpasal ka tih. Mi thienghlim thuhai chu kân phat ngai si naw a, ka hrâtna chu ieng am a na ka la nghâk phawt ding chu? Ka tâwpna khawm chu ieng am a na ka tuor ṭâl ṭâlna ding chu? Ka hrâtna hi lunghai hrâtna am a ni? Annawleh, ka tisa hi dâr sen am a ni? Keimaa hin inṭhangpuina hrim a um nawin, hrâtna chu keimaa inthawk hin hnawt hmang dai an naw am a ni? Chau dêra um chunga chun a ruol ṭha chun lunginsietna inhmutir a ta, iengkim thaw thei ṭina um lovin i mi nghatsan a nih. Ka unauhai chu vadungte anga mi hlêm hmang an na, vadung tuiinrel hmang hlakhai ang el an nih. Chuong chu tui khal leiin an dum a, chutaka chun vûr chu an thup a nih. A hung sa pha chun a bohmang a, a lum pha chun an hmuna inthawkin an bohmang hlak. An fena lampuihai chun an fe pet a, iengkhawm ni lova an fe a, an bohmang a. Tema sanghâwngsei pâwl ruol chun an en a, Seba khuolzinhai chun an lo nghâk zing a, beiseina an nei leiin an inzak a, chutaka chun an hung a, an beidawng ta a. Ka chunga chuong ang chau chu in nih, ka siet tuok in hmu a, in ṭi a, ka kuoma mi pe unla, annawleh, in thil neihaia hin thilpêk mi pe ro ka ti cheu am a ni? Annawleh, hmêlma kuta inthawkin mi sansuok unla, annawleh, nêksâwrtuhaia inthawkin mi intlan ro ka ti am a ni? Nangnin mi inchuktir unla, chuongchun to ṭawk el ka tih. Ka sukdik nawnahaia chun hre dingin mi siem bawk unla, thudikhai chu a va hrât ngei de. Amiruokchu in sêl hrât chun ieng am a siem ṭha a, thu ringawt chun siem ṭha thei in inring am a ni? Mi beidawng thuhrilhai chu thli anga vuong an ni a, a nih, fahra chunga chun aihai an insan a, in ruolhai chu sumhlâwknain in nei a. Tuhin mi en ta u, in hmaisana hin inkhêl tawp si naw ning. Hung ngha ta u, ka ngen cheu hi, indikna hrim um naw raw se, a nih, indik nawna hrim um naw raw se. a nih, hung nghakir ro. Ka chungthu hi ân dik si a, ka leia hin indik nawna hrim a um am a nih? Ka bau intemna hin thil khawlona chu a thlir thei naw am a nih? Job lekhabu bung 7. Jobin Pathien a sel. Hnuoi chunga hin mihriem chun phur ding a nei zing ni lo am a nih? A nihai khawm chu inhlawfa ni ang a ni naw am a nih? Siehlaw deihliemin hnar ngawi ngawi angin le, inhlawfaa hlawhai ngawt en ang el chun, thlatep lohai chu hmang dinga siem ka na, zan tuor hlaum takhai chu ka ta dinga ruot a ni ta a. Ka zal pha chun iengtik am tho ka ta, zan chu a sawt ngei ka ta, zing khuo hung var chenin kan let kan let a. Ka tisa chu nge le pilvutin a sip a, ka vun chu a hung ngar a, tirdak um a hung um a. Ka nihai chu puon khawngtu khaw thei nekin a hrat lem a, beiseina hrim um lova suktham an nih. Aw ka hringna hi thli ang, thli el a nih ti hre zing la, ka mit hin thil ṭha hmu nawk ta naw nih. Mita mi hmutu khan mi hmu ta naw nih a, i mithaiin mi hung en a ta, nisienlakhawm um ta naw ning. Sum chu a hung inzam a, a hung bohmang angin, chuong ang chun Seola fe tahai chu hung nawk ta naw ni hai. A ina chun hung kir ta naw ni a, a hmun chun ama chu hre ta bawk naw nih. Chuleiin ka bau hi insum naw ning a, ka thlarau thuok dawng hin thu hril ka ta, ka lungril rimsikna lei hin sawisel ka tih. Tuipui am ka nih, tuipuia ruolpui am ka nih, keima chunga vengtu i sie chu? Ka khumin mi sukhlim a ta, ka zal khum chun ka sawiselna chu mi suknep pek a tih, ka ti hlak chun. Nangin mang tieng i mi suklau a, inlarnahaiin i mi sukṭi a. Chuongchun ka lungril chun inawkhlum el a thlang a nih. Hring nek chun thi a thlang a, ka hringna chu ka theida a, dam sawt naw ning a, mi maksan rawh. Ka nihai chu tep lo el a ni si a. Mihriem hi ieng am a na chawimawia, amaa chun i lungril innghat ding? Zing tin el i hung sir hlak a, mitkhap kar tin i fie hlak a. Ieng chen am keia tieng ngha loin um i ta? Ka chil lem kar chau bek mak hatin i mi nuomtir naw ding. Ka lo suol a ni khawmin i chunga ieng am ka thaw a na? Aw nang mihriemhai vengtu, ieng dinga i sinsiena ka chunga um am a na? Ka ta dinga phurrik el ni dingin. Ieng dinga ka bawsietna hi i ngaidam naw a, ka ritlona hi i lak hmang naw? Tuhin pilvut lai ka zal el ding an ta a, mi zawng i ta, nisienlakhawm um ta naw ning a, a ta.